Ronnie Boy Oo, Vlog. guys. Nag-ride sila guys o nga mga kupal guys. Guys, Mga kupal. mga kupal guys, mga kupal. Saka na punta bukid ani guys, kay tagbaw na tag pagkanal-kanal. Pabukid-bukid na punta. Sunod ani guys, pabaka-baka na punta guys. Tagbaw na tag pabanwa-banwa. Pabukid-bukid na punta kay tagbaw tagbanwa oy, pa tagmantanan. Ay, tais baka. What? Na sila agaw dia. Oh, yang motor Euro. Yang jacket Honda. Ano kuya Ron? Yaro pigan no pero wait. Pero balistikan di akin motor. Ato. Gaw! Gaw, gimingaw ako, gaw ba?